Eh bien, nous parlerons aussi des terroristes de la route. Bien sûr, il faut beaucoup en parler. Nous aurons le plaisir de recevoir ce matin El Mokhtar El Makhfi, ce monsieur qui, par une volonté personnelle, a voulu justement dénoncer, donner quelques leçons peut-être ou sensibiliser autour des dangers de la route. C'est El Mokhtar El Makhfi qui, à travers ses vidéos, sensibilise les automobilistes, les usagers de la route au quotidien et il nous parlera bien sûr de tout ce qui a eu lieu durant Ramadan. Malheureusement, il y a eu une hécatombe, on va en parler en détail et il viendra nous parler donc de ses vues au quotidien durant Ramadan. Je vous l'ai annoncé en sommaire, nous allons parler bien sûr des terroristes de la route. Et oui, c'est ces chauffards, fameux chauffards, qui font malheureusement des hécatombes sur les routes. Et bien entendu, il faut pouvoir les dénoncer, il faut pouvoir aussi les signaler. Et aujourd'hui, les réseaux sociaux jouent un rôle énorme dans cette prévention et surtout de cette signalisation. Avec nous, un ami qui revient assez souvent chez nous dans Bonjour d'Algérie et aussi dans d'autres émissions pour essayer d'informer et parler à sa façon. C'est le Mokhtar El Makhfi. Aujourd'hui, on a le plaisir de le recevoir. Bonjour et bienvenue, مرحبا بيك. Bonjour madame, un vrai bonheur d'être parmi vous. Merci beaucoup. الله يسلمك. D'habitude, on vous voit avec le casque. Là, cette fois-ci, vous avez un petit peu chaud. Oui, C'est plus soft. Vous tenez à votre discrétion, votre identité pour que Ça va de soi. Voilà, on vous reconnaisse pas dans les rues puisque vous faites votre propre police, hein, on va dire, hein. Je dirais pas ça. Non, Pas ça, j'ai pas mais cette prétention du tout. J'ai pas cette autorité surtout. J'ai pas Signaler, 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 voilà, et dénoncer dénoncer surtout, madame. Sur les réseaux sociaux. Bon, tout d'abord, je vous remercie de m'avoir invité et surtout de nous faire une immersion dans le monde de la sécurité routière. Voilà. Voilà. Et tout d'abord, avec votre permission, une pensée pour les enfants de Gaza, madame. Tout à fait. Voilà. الله يرحم. Pensons, الشهداء aussi. c'est des Sûr. Martyrs. Voilà. Tout à Une fait. tendre pensée pour les enfants de Gaza, en particulier et bien entendu au peuple de Palestine. Tout à fait. On a commencé comme ça d'ailleurs l'émission ce matin. Alors on parle un petit peu de tout ce que vous faites. Vous êtes depuis combien d'années d'ailleurs sur votre moto? Ça passe tellement vite, on va dire, ça fait 7 ans. 7 ans quand même. Quand même, oui, ça passe. 7 ans et vous sillonnez un petit peu toutes les régions? Ou plus? Malheureusement, plus Alger, les wilayas limitrophes, Tizi Ouzou, Blida, on a fait Oran. Ce que je souhaite, c'est de faire toutes les wilayas d'Algérie, mais vous savez, je suis un être humain, je ne peux pas être. C'est ça. Vous embarquez votre caméra avec vous Tout à fait. Et à chaque fois qu'il y a donc des anomalies, et il y en a malheureusement. Je ne sais C'est-à-dire pas que- si c'est une malchance ou une chance, mais croyez-moi, quand j'ai pas la caméra, souvent je ne vois pas grand-chose. Mais dès que j'ai une caméra, dès que la caméra est open, il y a un tremplin d'incivilité qui se passe devant mes yeux. Mais c'est incroyable. C'est ça. C'est juste incroyable. C'est incroyable. Alors, durant Ramadan, c'est vrai que peut-être le manque de café, le manque donc d'addiction cigarettes, etc., fait qu'il y a eu donc des nervosités sur les routes. Il y a eu Vous beaucoup savez, madame, d'accidents. vous savez, s'il y a un mois dans l'année où les Je ne autom- justifie pas, hein, mais Ben oui, je ben réponds oui. peut-être à On se pose certaines des questions, on va dire. interrogations. Voilà, on se pose des questions. Vous savez, s'il y a un mois dans l'année où les comportements des automobilistes se bousculent, les comportements D'incivilité d'incivilité à l'extrême, à l'extrême se bousculent, c'est bien le mois de Ramadan. Alors que ça devrait être un mois donc de sagesse, de Ah oui. piété, d'éducation. Ramadan, يعني حاشاه, c'est pas de sa faute. يعني. Ramadan, c'est quasiment pas la faute du mois sacré. Oui. C'est l'individu, madame. C'est ça. Alors on voit votre vidéo. Alors en général, vous vous exprimez. Là, c'est un enfant. Ouais, je ne sais pas s'il y a le son. Il y a le son, on va l'écouter dans un moment. Il y a un enfant qui est sur la route, carrément. Il y a deux enfants, oui, sur la route, sur une autoroute, une voie rapide. شوفوا الكارثة شوفوا. Voilà. شوفوا الكارثة ما على باليش اللي عندهم والدين ولا ما عندهمش والدين وما مانيش فاهم شوف يرحم باباك فهمني واش راك دير في l'autoroute vélo هذا الوقت ها شحال ساعة بقاو بقات 20 دقيقة على الفطور هكذا هيا فهمني يرحم باباك واش راكم ديروا في l'autoroute انا ندورو. كيفاه؟ ندورو. راك تدور في l'autoroute ب vélo ات وين راك رايح؟ حراش. حتى الحراش. آه. لا اله الا الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. حتى الحراش بال vélo ات. شحال في عمرك؟ 14. 14. وانت 14. ما عندكمش مواليكم؟ كاين عندنا. يخافوش عليكم؟ ها على بالهم وين راكم؟ على بالهم؟ ما قلتولهمش؟ اه، متخبيه متخبيه. يبقى اليوم راح يشوفوكم. هاي الكاميرا، ما تنسخش، حيشوفوكم فيسبوك. انا. اه، اللي نقول لك وراسك، اليوم تدي طريحه. اللي نقول لك. هاي هاي، قلع من هاي اللي موراك، روح، اللي موراك نحميك، روح. ما تدخليش la gauche، احكم la droite، اطلع فوق تروطوار. هيا خف، اطلع فوق تروطوار، تشوف، اطلع فوق تروطوار قلت لك. صح، المشكل ما كاينش تروطوار الفوق، هذا هو المشكل، هذا هو الاشكال. لا اله الا الله محمد رسول الله. ما قالوش لمواليهم. Vous imaginez خاوتي، كان واحد 20 كيلومتر، même pas، بالك واحد 15 كيلومتر من الحراش. بصح 15 كيلومتر يا خاوتي c'est énorme. روحوا بالعقل، لا تحكم la droite تاعك وما تزيدوش تولوا لهنا. واللي في المترو يا اخي، كاين مترو يا اخي، كاين مترو باش تجي لهنا، كاين مترو. صح، هي حبت تلعب روح الصابلات، ما تجيش لهنا l'autoroute. هاي صح. اه لا لا، Voilà, vous avez joué le rôle du père moralisateur ici. C'est assez anecdotique, on va dire. Et ma foi, vous savez, avec les enfants, c'est une page blanche. C'est ça. Il faut jouer un petit peu le mix de l'autorité C'est ça. et un peu de pédagogie. C'est dangereux. Alors, ils vous ont dit, on est à une demi-heure de l'Aden et c'est les minutes les plus dangereuses, justement. Tout à fait. Voilà. Tout à fait. Et ils ont pris des risques. Ils ont bien sûr bravé l'interdit puisqu'ils n'ont pas dit à leurs parents. Et là, vous avez flouté, bien sûr, pour toujours respecter les individus. Vous le faites. D'ailleurs, vous faites ça avec beaucoup de prudence quand vous filmez. Ça va de soi, madame. C'est important. Et encore une fois, ces enfants ont pris d'énormes risques. Et vous avez évoqué les 30 minutes avant l'Adhan et 15 km 15 km jusqu'à l'Harrach. Jusqu'à l'Harrach. Voilà. Vous imaginez un petit peu. Je vais vous raconter une anecdote. Moi, j'étais tout petit. Vous savez, pendant le ramadan, les enfants font sortir les deux roues نتاعهم, les vélos. C'est de tout temps, ça. Moi, j'étais jeune. J'avais, allez, on va dire une dizaine d'années. On était en Kabylie, dans un petit village, et j'ai pris le vélo. Et le papa m'a retrouvé un peu plus bas du village, au fait. Un peu plus bas. Et il m'a vu avec lui, il venait avec son véhicule, il m'a vu, il m'a dit remonte. Une fois à la maison, je vous assure, Vous avez passé un mauvais quart d'heure. La fessée surtout. La fessée, oui. Il m'a donné une petite gifle, pas très. Mais je vous assure que j'ai vu les inséparables, les mulets, Oui, bien sûr. voilà, les canaris. Ça a été une leçon pour vous. Une leçon. Et voilà, Prise de quelque part- conscience. Prise de conscience, je n'ai jamais Danger. refait ça, voilà. Et voilà, ma foi, les enfants, si on Alors, il les n'y a pas que ramène au des monde, enfants que vous voyez sur les routes, hein. Vous en voyez de toutes les couleurs, avec des incivilités, comme on dit, et des dangers aussi et des prises de risques. Des chauffards. Moi, je me y investis beaucoup pour les nouvelles générations, madame, parce que les anciennes générations, il n'y a plus rien à faire, madame. Le pli a été خلاص, يعني ils ont pris pli de la mauvaise conduite, des mauvais comportements. J'ai plus espoir, malheureusement, c'est ainsi. Mais vous le faites si bien avec, bien sûr, à chaque fois cette voix qui revient, qu'on retrouve à travers les réseaux sociaux. Vous dénoncez, vous expliquez, vous montrez. On essaie, madame, le combat aussi, il est quelque part un combat collectif. Il faut une intelligence collective pour ramener des solutions. Je n'ai pas la prétention de présenter des solutions, peut-être quelques-unes, mais On va dire, vous savez, dans la page تاع الموطار المخفي, nous sommes un collège d'experts, tout le monde essaie Il de y a beaucoup donner. de commentaires et Voilà. il y en a qui sont pour, il y en a qui sont contre. Là, les commentaires, vous savez, madame, ça nous aide quelque part parce que je vous le dis, comme je l'ai dit maintenant, c'est un collège d'experts. Il y a certains commentaires, je vous assure que si on suivait les commentaires et mettre en place certaines solutions, هاد les solutions, c'est salvateur, madame. إن شاء الله, en tout cas. Voilà. On a été ravis de vous recevoir pour Merci, madame. Dénoncer encore une fois, pour vous aider à continuer. Vous allez être reconnaissable dorénavant avec votre casque, parce que vous ne le Tout à quittez fait. Pas, à travers sur votre moto. On salue aussi Samir, qui vous a, Samir Tbici, qu'on a vu sur la photo, qui est un ami aussi à Bonjour d'Algérie, lui qui sillonne aussi l'Algérie à Tout à travers fait. Sa moto, avec sa moto, Tout à fait. Pour dénoncer aussi certaines incivilités. Bien sûr, lui a été touché dans sa chair, hein, carrément. C'est pourquoi il dénonce les chauffards. Merci beaucoup, Merci, madame. الموطار المخفي. On Merci. vous dit à très Merci. bientôt. À très bientôt, إن شاء الله. Bon courage pour ce Merci. que vous faites. Merci.